Zoo nkauj tiag tiag, rau zeb rau tsuas ntsuab xiab li. Ib muag nej saib na, saib ib muag toj roob pem xwb. Zoo nkauj tiag tiag. Nej saib na cov phooj ywg. Tseem no peb los txog ntawm roob pob zeb, roob pob zeb nyob puag pem no na. Puag tim lub dawm tid na, lub roob pob zeb os. Nyob puag tim deb tiag tiag. Teb chaws Has Zas, no thiaj yog tseem teb chaws Has Zas lawm. Hais tiag tiag zoo nkauj tiag. Zaum no tuaj mas pom txhij pom txhua, pom deb pom dav zoo nkauj tshaj plaws li. Thawj zaug tuaj, thawj zaug tuaj los los nag thiab mas, caij tshaib mas tshee li tshee no li no, tsis pom zoo li zaum no tuaj lawm. Zaum no tuaj mas zoo nkauj tas tas li lawm. Mus lawm, hlo yog sib zog tiag sib zog tiag. Mus ko taw ntag, zaum no tuaj deb tuaj. Lawv yuav kom caij seb maiv no tsis caij npau taws, mus ko taw ntag. Sib zog mus ko taw xwb lawm. Saib los mus tsis tau. Txiv hlob tias zaum no txiv hlob teeb tsam tas tseeb si ne yog. Nej muaj tsheb maiv nej tsis thauj kuv tus laus no mus khoob li na. Kuv mus ko taw rau nej ntsia seb. Peb mus ko taw na. Nyob tim kuv mas kuv thauj nej khoob na. Ob niag ke lus xwb, yuav ib tug 30 txheeb na yuav cas mas. Peb mus ko taw tiag, nej tsis thauj peb. Peb mus ko taw nej saib nawb. Peb nyob deb deb tuaj, ob niag ke lus nyuam qhuav tsis thauj peb mus khoob yuav nyiaj thiab na. Peb mus ko taw peb tsis them nyiaj rau nej, peb mus ko taw nej saib na. Kuv tus txiv hlob dhau roob na. No na, tsam no peb yuav mus rau puag tim lub dawm tid. Tim no yog tim cov neeg nce nce puag saum lub roob saud lawm, roob pob zeb na. Peb tab tom yuav mus rau puag tim no na. Ib tug puag tom lub roob ntxeev lees phab rau puag tod tuaj lawm cov phooj ywg sawv daws. Tsam no txawm tshuav ib lub roob ntxeev lees rau phab tod thiab mas thiaj txog lawm. Roob pob zeb roob pob tsuas mas yog teb chaws no tid lauj. No tsheb qhuav tuaj txog puag tid xwb, koj los raws tau wb me tub. Wb tuaj deb os. Koj tsis kam tias koj raws tau wb tuaj txog peb ib los na. Ntxhab tas tas, Hmoob tej tsev nyob puag hauv, twb tsis ntshai tias tsam pob zeb ntog pem no mus raug tsev. Yuav txog tid lauj. Yuav txog tid lauj, tsam no nto xwb. Pom xeeb tuaj txog ib zaug mas yuav tsum mus kom txog sau thiaj tsim nyog qhov uas tuaj ib zaug na. Zoo nkauj tiag tiag. No mus yuav txog, yuav txog tim pab niag Meskas twb mus puag tim, Meskas twb nce puag saud lawm. Sab Meskas na. Meskas nce lawm. Meskas nce saum ntuj na, nej ntsia na, tab tom nce saum ntuj lawm. Yuav txog tid lawm. Yuav txog tid. Zoo nkauj tiag tiag. Nto xwb os. Kuv mam txhawj thiab. Kuv mam coj txiv hlob wb mus tes. Qhov twg mus tsis tau tes kuv mam tuav tes thiab tej wb mus, saib peb mus. Ib tug twb mus tsa chij puag saud. Zoo nkauj tiag tiag. Ua yog, tam no mas wb cov nyiaj, wb ob leeg tes twb yog 60 txheeb lawm, 60 txhiab tes txaus wb noj hmo lawm. Wb mus ko taw, seb phem phem lawv tsis thauj wb tab sis wb mam mus wb ko taw. Txog ntua tus ncej mus saum ntuj lawm. Nto xwb, coob dhau. Maj mam zam maj mam mus saib, tej tus mus zaum kev hlauv ncuv puag nrad. Thiab qhov koj mas kav liam mus lwm qhov xwb. Pob tsuas li pob tsuas, pob zeb li pob zeb. Siab tiag tiag. Lub no mas yog lub siab tshaj plaws. Puag saum ntuj. Saib. Tib neeg mas coob tshaj plaws, coob tshaj plaws tab tom los puag saud los, tej mus mus tej los los los. Siab tiag tiag. Tuaj kuv nyob no tos koj. Tos hlob tuaj rau ib mam mus na, hlob tab tom tuaj. Kuv tes kuv hluas tes kuv mus taus hlob txawm ua qab na. Sab li sab. Tus me aib no twb tsis ntshai mus puag saum roob. Mus tid twb tau, kuv mas kuv mus saum koj twb tau. Tuaj puag tid tuaj, deb tiag tiag, tuaj txog ntua lawm. How long you been shooting for? Hey? How long have you been shooting? It's just been a hobby, but fucking, yeah, couple, yeah, few years. Oh, yeah. Yeah, yeah. I bought myself a Txiv hlob laus ko txiv hlob muaj zog kawg. Txiv hlob kam kam tuaj txog ntua lawm. Txog ntua no lawm, txog ntua saum npoo roob. Sab tas tas nce pov tuaj txog ntua no. Cov neeg txawv teb chaws mas los coob tiag tiag. Meskas mas Meskas mas tuaj coob tiag coob li. Pab tuaj pab lawm, pab tuaj pab lawm tuaj nrhiav siv. Just the freedom of, like, yeah, the freedom of riding the bikes and, like, you're, like, this loop thing, you're really in it. It's really amazing. It is. Yeah. We're on a tour. Thaij no nej saib xwb cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo nej os. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua. Zoo siab kawg nkaus xyoo no yog xyoo ib hmoov zoo kawg nkaus uas zoo siab uas tau ntsib txiv hlob thiab niam hlob thiab muam lawv los coj tau wb tuaj mus ncig teb chaws Has Zas. Xyoo no yog xyoo uas thawj thawj xyoo uas wb tuaj rau pom tshiab thiab pom zoo kawg nkaus uas zoo siab kawg nkaus. Qhia rau cov phooj ywg cov yawg sawv daws tias nej cov uas tsis tau tuaj ces nej sawv daws npaj siab tuaj na, peb tuaj tau ob peb hnub tas no ces hnub no yog tuaj txog ntua ntawm lub roob uas nyob rau puag saum ib nta ntuj na. Qhov nej pom no yog qhov uas neeg txawv teb chaws, kev nce qaum mus qaum tuaj, neeg txawv teb chaws los coob coob Meskas teb los. Meskas teb zaum no txawm tsis nrov muaj koob npaum qhov no, qhov no yog qhov qaum ntuj uas Meskas los tshaj plaws, los coob tshaj plaws uas hnub no peb tuaj txog ntua, tsis muaj Hmoob los. Tu siab ntau peb cov Hmoob Meskas nej tsis tshua los, ib zaug no Meskas twb los ua ntej ntshua lawm nej kav tsij los na. Kav tsij los. Peb lawv cav tias Meskas teb zoo nkauj thiab yog ntuj ceeb tsheej tab sis los txog rau niaj hnub niam no ces peb teb chaws Nyab Laj qhov chaw ntawm no yog qaum ntuj lawm. Ib zaug no nej yog Hmoob Meskas nej tsis los los Meskas twb los tag lawm. Meskas twb los tag ces thov caw nej sawv daws los, nej sawv daws los nej muaj dab tsi hu rau kuv thiab hu rau kuv tus txiv hlob Txooj Neeb thiab nws ho qhia qhia wb ces ho nws tuaj tos nej mus rau Diam Npias los ncig teb chaws Nyab Laj no na. Yuav nto tiag, lawv txuas kiag ob yam mas nto plaws saud ntag lauj. Nyob zoo nej sib ntsib dua nej, zoo siab tshaj plaws na. Bye bye, tau, ok.